Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Ripengrang, da·alni video-de ian Chutiparani saksa mande jeni bimingkon Edward Sangma inemina mingachim, nang·na ia video-ko tariatenga. Chong·motan iano indake post ka·ataniko dakenga. Edward Sangma pagipani bimung Rahan Singh Sangma, song Chengmari, PO Chutipara, ia mande dadeng bajalo nanggipa card kingdok aro tangka bag gnang galangaha, iako ia mandena uiatbo. Angni song Jengjalgre ong·a, PO Bajal, District West Garo Hills inenba iano post ka·ataniko dakenga. Uni gimin Chutiparani Edward Sangma, na·a ia video-ko nisoengachim ong·ode, je mandean nang·ni gatgipa documents-rangko nikemina tarie donsoengachim, ua mandeni contact number-ko screen-o on·atenga, na·a ianona call ka·emina ra·ena gita man·gen ne. Uni gimin na·a nang·ni nangchongmotgipa documents-rangko dadeng bajalo gatangana, indakemina na·a nang·ni documents-rangko ra·ena gita man·gen. Jajrengnabe, je mandean nikachim, ua nikgipani contact number-ko screen-o on·atenga. Tangkakoba gongsaba bisong kulikujana, bag-koba kulikuja, aro documents-rang gimikkoan uno tarie donenga. Uni gimin jeko nang·na da·o screen-o photo mesokatengachim, ua photo name dake rongtalemina bisong ka·atna man·jahana. Uni gimin na·a kema ka·pabo, indakemina Chutiparani Edward Sangma, na·a ia video-ko nigenchim ong·ode, nang·ni gatgipa documents-rangko ra·ena gita man·gen. Je mandean nikachim, ua nikgipani contact number-ko screen-o on·atenga. Na·a ianona call ka·emina ra·epabona ne. Ripengrang, ian uiatanisan ong·aia, na·simang batan dingtangmancha ia video-rangko share ka·atbo, jedakode nokoba niksoemina altue bini nangchongmotgipa documents-rangko chong·motan galgipako ra·ena gita man·gen. Sakantian man·a dipet share ka·atpachina, sakantikon mol·molaniko on·atpaenga. Aroba jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang dongenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitela.